Аԥсуа қыҭа иааӡаз уи акәамаҵамақәа бзианы издыруа анхацәа рацәоуп. Ҵасқәа ныҟәызго анхацәа дреиуоуп иахьа ҳҭыхратә гәыԥ ҳсасцәаны ҳазҭааз Аиба Лиосик Ақсент-иԥа. Аԥшәма! Аԥшәма уҟоума? Уа бзиала шәаабеит! Уа бзиара збаша, ҽаанбзиала шәнеиаат. Ҽаанбзиала шәнеиаат, ҽаанбзиала шәнеиаат, шәымҩахыҵ арахь, шәааи арахь. Аԥсуа ҩнаҭақәа рыхәшҭаара амца еиднакыло ажьырныҳәа, абиԥарак аҟынтә даҽа биԥарак ахь ииасуа, аԥсуаа имҩаԥыргоижьҭеи акрааҵуеит. Шықәсыла иаҳҳәозар, 2000 шықәса инареиҳауп. Ари акрызхыҵуа иԥшьоу, ҳабдуцәеи ҳабацәеи еиқәырханы иаарго аныҳәақәа ирхадоу, ҭаацәашәала мҩаԥырго ныҳәоуп. Шьыжьнаҵы ари аныҳәа аҽазырхиара иалагоит. Аҳәса рыцыԥхьаӡа арбаӷьқәа шьны, ахацәа рзыҳәан аџьма шьтәа ршьуеит. Нас аҭаацәа зегьы рзыҳәан ацәацқьа иалху ацәымза хәыҷқәа ҟарҵоит. Иҟоуп ацәымза дуны акны иҟазҵогьы, убас акәакәарқәагьы. Абарҭ аҽазыҟаҵарақәа ианырҿыз ауп ҳҭыхратә гәыԥ Лиосик Аиба иҭаацәа ҳанырниаз. Ҽаанбзиала шәнеиаат, ашықәс ҿыц ҳазҭалаз ԥшӡала ҳҭалт ҳазышәҳәаратәы Анцәа иҟаиҵаат. Ари змоу аԥсуара иҳамоу сынтәа шьоукы ашәахьы иҟарҵоит, шьоукы ахаш иҟарҵоит. Ҳарҭ абри ажьира ҳамеижьҭеи шәахьыԥшьашьоуп ианааҳҵо. Ҳабацәа иаҳдырбаз ала убри ала ҳцоит. Иахьныҳәо аҭыԥ ари иԥшьоу ҭыԥуп. Ахылаԥшра ӷәӷәа амоуп. Ахыбра аҵаҟа иааигәа-сигәа еснагь ицқьазароуп. Иҵасым ҳәа иԥхьаӡоуп ажьира ааигәара агәамҵра, убжьы рдуны ацәажәара. Аҩнаҭа иаҵанакуа аҭаацәа зегьы арҭ аԥҟарақәа хымԥада ирықәныҟәозароуп. Изымҵаныҳәо ажьира Лиосик иаб игәараҭа иаҿыганы иааигеижьҭеи рацәак ҵуам. Аԥсуа ҵасла уи иамоуп иара ахатәы ԥҟарақәа. Абду аҟынтәи нас ажьира аҿыганы иааргоит рҳәеит. Убри аҿыжәгоижьҭеи иҵои, насгьы кәамаҵамақәас иамеи иара? Аҩн ду аҿынтә иаҿыганы иааҳгеижьҭеи сынтәа 10 шықәсоуп. 10 шықәса ҵуеит, убрак ҳшьит, убрак шьны, абраагь ак ҳшьит, абра нас ҳахныҳәеит, убри нахыс ушьҭа абас есышықәса, ихәыҷума идуума иҳалшо, абра абас иаҳшьлоит. Аџьмоума, ишьтәу, мамзаргьы Зегьы иреиӷьуп, ихырҳәо, ихыхҵаауа, ахҵаауа, аџьма ахьаҵкьыс абри ахьақәла ашьтәа узшьозар, возможность умазар, убри ҟалоит. Ауп акәымзар, егьи аԥа-хәҷы ааӷра ҳәа егьи ишьны гәнаҳароуп ҳәа. Аныҳәа иамоу ахатә ҷыдарақәа ируакуп аҳәса уахь ажьирахь рынамышьҭра. Аҩнаҭа иҟоу аӡӷабцәа рыцыԥхьаӡа арбаӷьқәа шьны, рабацәа ирыцны аныҳәара инеиуеит. Аҳәса хазы аҩны иныҳәоит. Иадгылара зыхәҭада иара аҭаҳцәарақәа раҟара? Ҭаҳцәала ҳа убыржә ахәыҷқәа роуп, мамзар аҭаца дадгылар ҟалаӡом. Ахацәа, ҳара абарҭ ҳахәыҷқәа иаҳхылҵыз, иаҳхылҵқәаз, убарҭ роуп иадгыло. Аҭацацәа абра акәты ацәашьы нкыдҵаны, аҩнашәаҿы абас инкыдырҵоит, убра иныҳәоит, алԥха шәымаз, алԥха ҳамаз ҳәа абри рҳәоит. Чысхәыс иамеи, иадыжәгало, ишԥаҟоу? Иадаҳгалои, уажәы ажьираҿ ҳнеиуазар, акәтқәа, аӡӷабцәа ахәыҷқәа, нас ҳахәыҷқәа, убарҭ акәтқәа наргоит, ҳарҭ ахацәа аџьма ҳахныҳәоит, ахәыҷқәа инеиуа, абарҭ агәаҵәигьы, нас абарҭ иамақәоу аӡӷабцәа ахәыҷқәа ирфоит, аџьма агәаҵәа рфоит, ахыжьы рфоит, абас ауп иҟоу. Аамҭала иара ажьирахь анеира анбахәҭоу? Асааҭ 8 рзы иҟалоит, 7 рзы иҟалоит. Ну, хәымҽхан ас амра лҭашәарагьы ааилышәшәиӡон еиԥш, абри рызегь мазеины иара изыҟоуҵо еиԥшуп. Абас, арыцхә 13 ауха, жәытәла ашықәс ҿыц анааиуа ҳәа ианыԥхьаӡо, амра нҭашәаны, аҭаацәа реиҳабы дзыхныҳәо ашьтәа агәи агәаҵәеи арасаҵәы инахаҵаны, ихы-ихшара иманы ажьира дазнеиуеит. Уаҟа Анцәа ду димҵаныҳәоит, иҭахыра, гәабзиареи агәамчи рыгимырхарц, ацәгьа рҟәиблаарц, еснагь илаԥш рхызарц. Уаҳхылаԥш, ихәҷума, ддуума ҳахьынҭаҵазалак ԥшӡала ҳхылаԥш, Анцәа иҟаҵа. Иаҳзымдыруа ҳазшаз акраҳҳәозаргьы, убригьы ҳахҭнумҟьан, ҳгаӡра ҳахҭнумҟьан. Ахәыҷқәа ыҟоуп, адуцәа ыҟоуп, абарҭ ахьынеиааиуа, машәыр, ачашәыр алԥха рыманы, абзиарақәа ҳамоуп ҳәа иаҳҳәаратәы, иуаҳҳәаратәы Анцәа иҟаиҵааит. Ҳазшаз илԥха уманы Анцәа уҟаҵа. Ухы здуныҳәалаша арҭ аҭаацәара ҭынч ҭаацәашәала ианааидтәало, мамзаргьы аныҳәақәа раан, рашәаҳәабжьи рмузыкабжьи ақыҭа иалыҩуеит, хааӡа уеимнадоит, гәырҿыхагак аҳасабала ари ашҭа иҭыҩуеит. Сыԥсынтәыла са сзеигәырӷьо, акакаҷла еилаҳәоу, аԥшьаҭа ҭыԥқәа зегь хазыноуп, аха иреиӷьу сыхьмырҵәо, сгәы раҳаҭра сахьынаиааиуа, сгәыҭгәырӷьауа са сҟазҵо, уа усҵәҟьа са сеигәырӷьоит, Афон ҿыц сыхьӡы сыԥсынроуп. Ари аҩнаҭа дагӡам асас, еснагьы зышә згәашә аарту, ачеиџьыка пату ззақәу Лиосик Аиба иҳаиҳәеит, аӡә данизааиуа дшеигәырӷьо, ихшара рҩызцәа, рықәлацәа рбара еснагь дшазыԥшу, игәы шазнарҳауа. Ари аныҳәа аухагьы рҩызцәа ҽаанбзиала ҳәа рарҳәарц арахь имҩахыҵит арԥарцәа. Урҭ традицианы ирымоуп есышықәса абас ҽаанбзиала аибаҳәара. Аиба Лиосик иԥацәа Вианори, Анри, Хьымцеи, Ромеи амузыка ада зыԥсҭазаара зхатәы иззаамго ауаа ирхыԥхьаӡалоуп. Урҭ рахьынтә Вианори Хьымцеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа ҳәа ахьӡ дугьы иаԥсахахьеит. Аиашьцәа хҩык аус руеит Аԥсны аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль аҟны. Аиҵбы ақалақь Гәдоуҭа иеиҿкаау ашәаҳәаратә ансамбль «Ахьышьҭрахь» аҟны шәаҳәаҩыс. Ажьырныҳәа аҭыхрадагьы ҳҭыхратә гәыԥ иаҳҭаххеит арҭ аиашьцәа рырҿиаратә мҩа иазкны еиҿцәажәарақәак шәҳарбарц. Ашкол уаналга, иаразнакала акәашара уалагама, мамзаргьы џьара ҵараиурҭак ала иуҵоугьы? Ашкол саналга, аҵараиурҭаҟа сҭалеит, убра сыҟан хышықәса, саналга, акәашара ансамбль ашҟа сцеит. Иугәазырԥхеи иара ус акәашара? Уара, иугәазырԥхеи, сашьа убра дыҟан ансамбль аҟны. Саргьы ус сналаган, уажәраанӡа убра сыҟоуп ансамбль. Абар уажәшьҭа 12 шықәса ҵуеит Аԥсны ашәаҳәара акәашара ансамбль аҿы укәашоижьҭеи. Убарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны џьаракыр Аԥсны анҭыҵ аҳәынҭқаррақәа рышҟа шәцахьоума, ус иугәалашәо хҭыск ыҟазаргьы уаҳзеиҭоуҳәар сҭахын. 12 шықәса ирылагӡаны ансамбль ҳахцахьоу рацәоуп. Агәалашәарас уажәы исымоу, ҳахьнеилакгьы, убас гәаартыла иаҳԥылон, аԥсуаа ҳанраҳалакгьы, аԥсуаа убас даара пату рымоуп, ҳахьнеилакгьы уамашәа ибаны иҳахәаԥшуан. Ус шәахьцақәахьоу, иаҳҳәап, џьаракыр дара аԥсуаа уа инхақәоу ҳәа џьаракыр ишәықәшәахьоу? Ааи, ус иҳақәшәахьеит, абас, Риазан ҳазцоз, убра ҳаангыланы акы ҳнацҳауеит, ҳахьаагылаз ԥсыуак, ԥсышәала ҳахьцәажәоз, ҩызак ԥсыуак дынхон, ҩызак ҳаибеит ԥсышәала ҳазцәажәоз, ателефон дизасын, убас иҳәоит: «Уара уҩызцәа аԥсуаа абра автобус аазны ыҟоуп». Ҳаақәгылан, амашьына ҳлақәиртәаны, автобус ҳлақәтәаны, ус ҳцеит дара рҟны. Ҳахьнеиз, аџьма сшьоит ҳәа далагт, аԥсуа дынхон, аҩыцқьа ҭаҭәаны, агәақьҳәа ԥсыуала изахәҭаз, убас ҳаидикылт, шәанаауа шәааи, иҳәеит. Акы ааимеҭ ҟаиҵеит, иҽишьт, аха уахь инеиуаз ҳабаҟаз, арахь ҳарҭ. Ижны шәанаауа шәааикыдгылогьы. Хьымца, ишаадыруа еиԥш, ааигәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ду уахҵахеит. Убри изыбзоурада уара угәаанагарала? Иахьа алшара исымоу, сызҭаз аиҳабацәа убра ансамбль аҟны хҩык ыҟоуп. Убарҭ рыбзоуралоуп сара иахьа издыруагьы зыздыруа. Уа дыҟоуп Леончик Какача Шалуа-иԥа, Гарик Сангулиа Владимир-иԥа, дыҟоуп акәашара иаҳзырҵо Алексеевич, Виталик Алексеевич. Ансамбль аҿы шаҟа хкы кнашәыгӡои ашәаҳәара, акәашарақәа ҳҳәап, нас, концертк аҿы? Концертк аҟны быжь кәашарак иҳамоуп, ашәаҳәарақәагьы 12 роума алҵуазар ала. Иудыруеит, уашьа абна доул шаирҳәо, убри сшьапы иақәиршәаны дасындаз ҳәа угәы ҟамлаӡаци? Уи унцәырҵлакгьы, уи зегьы урызхәыцӡом, уцәырҵт, ушьҭа уара укәашара, уи иара душьҭоуп, ма иара уақәиршәаны уишьҭоуп. Иугәалашәома раԥхьаӡа акәны асценаҿы уанықәгылаз, угәы шыҟаз? Аԥсуа драмтеатр аҟны убра акәын аконцерт ахьҳамаз, исбасгәаламшәо, хәыҷык аччарақәагьы ыҟан, ҳазегьы ус аԥхьа акәашара ҳаналага, ус еибаҳҳәеит, ҳазегь ҳаԥсқәа ҭаны ҳкәашароуп ҳәа. Хәыҷи дуи иааҟаз зегьы ҳаԥсқәа ҭаны ҳкәашон, убри азыҳәан иҳагәаламшәар аҟны иаҳзааргеит, ҳара ҳхәыҷқәа шәа ҳаԥсқәа ҭаны ҳкәашон. Аамҭа хәыҷык, ԥсшьара мшқәак шаароулак, Аԥсны анҭыҵ иҟоу рҩызцәа артистцәа ирҭаауеит, аамҭа еицырхыргоит. Убраҟагьы рыԥсадгьыл иазгәыдууны иахцәажәоит, аӡбахә еиҭарҳәоит. Убас, ашықәс ҿыц аламҭалазы Хьымца Черкесск дыҟан, уаантәи ижәлар рахь адныҳәалара иҟаиҵаз ҳазыӡырҩып. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, абзиара шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Ашықәс ҿыц ҳазҭалаз шәызегьы ишԥаԥшӡаха, шәызегьы ишԥахаахха ҳәа шәҳәо Анцәа шәҟаҵа. Шәкәашала, шәшәаҳәала, еиӷьу аԥсҭазаара аҟны егьааӡам, убри шәгәы шьҭнахуеит. Абзиара шәықәзааит. Спасибо большое, ребят, что были у нас в гостях. Спасибо большое за то, что приехали в Карачаево-Черкесскую Республику. А я хочу напомнить, что сегодня утром у нас в гостях были солисты Государственного ансамбля народной песни и танца Абхазии Вадим Чамагуа и Химца Айба. Иҟоуп Аԥсны анҭыҵынтәи актиорцәа ааны еиуеиԥшым афильмқәа ҳтәылаҿы инҭырхуа. Усҟангьы ашәаҳәареи акәашареи амузыкеи рзы раԥхьаӡа ааԥхьара зырҭо арҭ артистцәа роуп. Давай, братка, давай! Вианор, амузыка аԥсҭазаара уара уанбалага? Цәымбазук. 11 класс саналга аамышьҭахь абра музыкальный училище ҳахал, убра сҭалт. Сҭалан, уи ашәаҳәароуп сахьҭала амала. Акәашара бзиа избон, аха уажәшьҭа нас уахь санеис, авокал, иҟами, авокал ҵара, ашәаҳәара ҳәа. Ашәаҳәара акәашаратәи ансамбль аҿы Уасил Михаил-иԥа убри, нас игәарымҭози, училище иҭакәа, зыбжьы бзиоугьы ҳәа. Иалырԥшаауан ансамбль идыргылаз ракәхарын. Иалыԥшаауан, сыбжьы гәеиҭан, дазыӡырҩын, игәаԥхеит. И убра ашкол саналга, аучилище санҭала ашықәсангьы инаркны, ашәаҳәара акәашаратә ансамбль аҿы убра салоуп. Ус аучилище узҭазгьы ансамбль. Уахьгьы сахьӡон, уахьгьы сахьӡон, рҩбагьы хьызгӡон. Ашәаҳәара ҳаналгалак аамышьҭахь нас акәашацәа еиҳа ԥыҭрык аамҭа иадхалон азыҳәан, уа снеины арепетициақәагьы ихарҵоз абарабан салахәмаруашәагьы уашәа, ус Гәыблыра, сгәыблыра уахь изцан, Вова Гәылсир ҳәа даауп, исирбошәагьы уашәа, абас сашьцылан, ашәаҳәара почти 13, 14 шықәса раҟара ашәа сҳәон, нас уи аахижьҭеи арахь адәы. Иарбан ԥсуа чаразаалакгьы ухаҿы иузаагом аԥсуа кәашареи аԥсуа ашәеи рыда. Убригьы адоулеи аккордеони рхархәарала иануаҳауа иацназго абаҟоу. Раԥхьаӡа амузыка арҳәаҩцәа ҳәа сҩыза Кадыри сареи ааԥхьара ҳарҭеит Мыркәыла чарак ахь. Уи ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын. Ачара арԥшӡареи арлахҿыхреи рзы игәаӷьуацәан, аха иҳалшеит, ажәлар ибзиангьы ҳрыдыркылеит, иҳәоит Вианор уи ихҭыс игәаларшәо. Аҷкәынцәа ыҟоуп, ҳаҩызцәагьы, амырзакан абарабан зырҳәогьы, ҳаидтәалоушәа, шәак ҳарҳәошәагьы, нас ачарақәа рҿы ҳцо ҳалагеит. Ҳцо ҳалаган егьин, ауаа иргәаԥхо иалагеит, ирыдыркылт. Нас рызегьы оумашәа ибо иалагеит. Ачара абри аԥсуа итәы убри ауп, абас иаҳгалап, акгьы иргәахәуазаарын, сыздырам. Убри аахижьҭеи ачарак ҳцоит, ҳахьнеилакгьы иргәаԥхоит, ашәа рҳәоит, иҳаркәашоит, егьиуеит, нас изҳәаз еиԥш, ачара усгьы ашәаҳәароуп, кәашароуп, иргәаԥхоит цәгьала, сыздырам. Дасу рыгәнагаша, ргәы иаахәаша ҳәа абри унзхагылоу, нас акануарҳәо, ишәҳәаша ашәақәа шәымоуп. Убри ус, ишԥасҳәари, ачара иунарбама, уа иуӡбама, ишԥаҟало абри? Ауаа итәоу рҟазшьала уаа уҽақәыршәаны иуҳәозароуп. Егьыс ашәа сихагыланы исҳәоит, внимание симҭар, аурыс иҳәашьа, саргьы ашәаҳәара сҭаххаӡом. Ари инапы инҟьогьы дгәырӷьаҵәа ианиҳәалак аамышьҭахь, саргьы ажәақәа ашәа иаламзаргьы, сгәы иҭҳәааны сыхәҳәара ҟалоит. Ус ҳкомпозиторцәа маха, нас ажәлар рхаҿаԥсоу ргәы иҭоу умбои. Аҩны шәанааиқәшәалак, ҭаацәала, ус шәааидтәалан, егьин, ашәак шәҳәалогьы. Ишԥаҳамҳәои, есымшагьы иаҳҳәоит, агәылацәа еилаганы иаҟоуп. Аӡәы акомпаниа хәыҷык имазаргьы, игәаан ирҳәаӡом. Арҭ есымша акомпаниа рымоуп, иҳарҳәаӡом рҳәоит, акомпаниа ҳамоу џьыршьоит. Ҳазегь даҳцәажәо ҳанааибабалакгьы, амузыкант ҳамоуп, абарабан ҳазыхьӡо доулныс ҳамоуп, гәакь ҳәара ҳаналагалакгьы, ҳгәылацәа есымша ҳамоу џьыршьоит. Амашьынақәа аазар гәарԥаҿ иныргылак, азегьы нас изҳәаз еиԥш, машьынак ҳамоуп, ауаа ҳҭоу џьыршьоит, акомпаниа ныҟәо ҳарымҳәаӡом. Шәара шәоуп, ҭаацәала шәоуп. Ҭаацәашәала ҳауп, нас уажәы ҭык ҳшьит, ҭаацәашәала ҳлатәеит ҳәа агәылацәа зегь знеизугои? Убыс ргәы иаанагоит. Бжьы заҳауам, аҿар рышҟа ухы нарханы, доуласҩык, музыкак, збасҳәари, кәашаҩык, шәаҳәаҩык иаҳасабала, жәак-ҩажәак рауҳәар сҭахуп. Аԥсуа ҿар рзыҳәан исҳәо убри ауп, аԥсуа инструментқәа шәырцәымаашьан, адоул аума, аҩыма аума, ахыма аума, аԥхьарцоума, аҿарпыноума, абарҭ шәырцәымаашьан, аԥсуара ҭыгатәуп, аԥсуара иатәуп, убри ауп, шәацәымаашьакәа ишәҵала аҿар, ҽаанбзиала шәнеи. Ҽаанбзиала ҿыц ихаҳа аԥсҭазаара ԥхьаҟа изго абџьар абжьы мгартә, уаҳа наунагӡа амш еилго. Хьаа ба ҳамамкәа зегь ҳаибганы, аԥсадгьыл азыҳәан акыр ҳаԥсаны, хәыҷи дуи ҳнапы еикәырша, зегь ҳаишьцәаны, ҽаанбзиала аҩызцәа есужәаны. Ҩнаҭацыԥхьаӡа аныҳәа шәыдаҳныҳәалоит. Жьрацәарала, шьала-дала ишәзааигәоу зегьы шәеигымзааит. Ашықәс ҿыц ажьырныҳәа ишәзаанагааит аизҳара, агәабзиара, аманшәалара. Ҽаанбзиала!